E wi, lanmizik in endik ou ki en lot bilten spor si lo ou lekran. Mon konmans avek foutbol. Red Star Defence Forces in dekrir zot premye round lig premye divizyon konman enn tre satisfezan. Sa lekip in dir ki zot performans e rezilta in reste konsistan e ziska la zot pa'n perdi okenn rankont. Yer, Red Star Defence Forces ti kit 0-0 kont lekip sorti La Digue, La Passe. Tou le de lekip, Red Star Defence Forces ek La Passe, ti'n konn rezilta pozitif dan zot dernyen rankont. Donk, dan li menm, ti'n promet bokou. 11 minit dan zwe, koufran Stan Franchette ti zis demann en pti pe bon parad lo lapar kip Jérôme Dingwell. Repons Red Star Defence Forces ti dan 13yenm minit zwe, bon parkour par Tigana, apre met sa enn en pti pe tro direk lo kip Dave Missa. Tou le de lekip ti ape reste solid dan zot zwe. Lo zwe Michel Souris ti zis bon pour Tigana, entelizanman i zwe sa enn e i aranze pour Darwin Rosette, li dan pozisyon, me i deside bis par lao. Tou le de lekip ti ape mazin rod sa premye gol pour met en pti pe byen la dan sa rankont. 16yenm minit zwe, ankor Tigana ti sa moter Red Star Defence Forces, i zwe avek son kapitenn Ronan Melly, 1-2, me apre, bon parad kip Missa, napa danze, ti ankor 0 lo 0. La Passe bon lo bann koudpye arete, lo sa enn koufran, tou i mars byen pour Franchette, ti pres pour trouv semen gol. Tou siporter ti ape pasyante pour sa premye gol, petet dan 23yenm minit, me latet Melly pa fer per kip Missa. Annefe, zonm kle deryer anpes La Passe pran gol la dan sa premye lanmwatye. Ti sa lekip sorti La Digue ki ti annan dernyen mo avan souflet 45 minit zwe pour zwer Afriken Moses Goodwin, i fini an deor, ki les dir la napa gol dan sa premye 45 minit zwe. Dan dezyenm lanmwatye, 50 minit dan zwe, Red Star Defence Forces i tap tou pour donn en pli bon performans ek sirman rezilta ki ti pou vin avek enn pozitif. Lo lesey Mekamel, ankor kip Missa ti dan bon pozisyon pour li gard byen son lekip La Passe dan sa rankont. Apre ti annan sa bon konbinezon ler sa lekip an blan ti met enn avek enn, 54yenm minit zwe, Tigana apre Melly, 1-2, Tigana i flese, me sa fwa si i zis pas deor. 56 minit zwe, La Passe pa kapab konpran ki mannyer zot pa met presyon lo Red Star Defence Forces. Lo cross Monet, bon pozisyon pour Moses, ki li les defanser Red Star Defence Forces degaz lasasen. Ti ankor 0 lo 0. Red Star Defence Forces antete dan sa rankont, dir e solid. 66 minit zwe pour Mikmel, apre bon kontrol, de bon pozisyon, me li i zis met pour li par lao. La Passe en pti pe trankil apre sa. 70yenm minit zwe, Tigana partou pour sa lekip Red Star Defence Forces. En pti pe la dan zwe, 1-2 avek Ryan Henriette. Me aprezan, ki mannyer zot ti pou kapab bat kip Dave Missa ki ti pe reste pli gran konsern pour sa lekip an blan? Donk apre 90 minit zwe, napa okenn gol, vedir rankont Red Star Defence Forces La Passe i fini 0 lo 0. Performans pa mal ozordi. Konman ou'n vwar, nou'n atake, nou'n annan sans pour nou score, e nou ti vin tou pour nou ganny sa 3 pwen. Sa 3 pwen ti enportan pour nou. E erezman nou pa'n kapab, nou fer en draw. Me selman sa i pa pou anpes nou kontinyen. E mon krwar Red Star osi in fer sir ki i premye, i pa ankor ganny bate, i osi in fer sir ki nou pa score, ki son unbeaten run i reste la. Nou ti ekspekte pour dir La Passe osi i pe vin all out pour li kapab ganny sa 3 pwen, vi ki sa i dernyen match premye round. Me performans nou lekip i pa'n mal li menm. Zot ti annan sans pour zot fer lesansyel a plizyer repriz, me sa pa'n arive. La Passe osi in ganny son sans, me selman bann bon lokazyon in tonm lo nou kote toultan. Me i fer nou 25 pwen, mon krwar i ase bon pour nou pour le moman, pour nou fini avek pour sa premye round, e nou pa ankor perdi okenn match. E touzour foutbol, demen i annan de match premye divizyon ki pou zwe, 4 er dan Stad Amitie, Côte d'Or pou kont Au Cap, e 3 er apremidi, Anse Réunion pou kont Light Stars, match pou zwe lo La Digue. E an se ki konsern atletik, parey in leka sa de dernyen lannen, sanpyona atletik ant bann lekol i fer le 18 Zen. Me sa bann dernyen lannen pe fer le 17 Zen, Stad Lete. Deza bann atlet Pralinwa e Digwa in konmans ariv Mahé pour sa sanpyona. E zisteman, ozordi dan bilten, nou vwar bann performans lannen pase. Dan 41yenm sanpyona atletik lannen pase, lekol La Digue Primer ti domin son kategori. La ti annan kat lakoup pour ranporte, La Digue i pran trwa. Zot fini premye pour kategori fiy e garson anba 8 an. La Digue ti osi pran lakoup pour meyer pti lekol, meyer osi pour lekol primer ki ti ranport plis meday lor, nef antou. Donk pa ti drol ki La Digue i fini meyer lekol primer an zeneral avek 149 pwen. Lo kote segonder, Anse Royale i ankor enn fwa annan son tit pour defann. Lannen pase zot pran lakoup pour bann fiy anba 14 an, fiy e garson anba 16 an, osi byen ki fiy anba 18 an. Anplis, zot ti lekol segonder pour ranport plis meday lor, 13 antou. Pa ti drol alors ki Anse Royale ti ankor enn fwa fini meyer lekol segonder avek 297 pwen. Lo kote bann lenstitisyon pos-segonder, lakoup meyer pour bann fiy ti al pour lekol letid biznes e kontabilite, SBSA, tandis ki meyer pour bann garson ti ranporte par Lakademi Maritim. SBSA ti osi lekol ki ti ranport plis meday lor, sis antou. Donk pa ti drol alafen ki, an zeneral, SBSA ti fini meyer lekol pos-segonder avek en total 110 pwen. I reste pour vwar si sa bann lekol pou kapab defann zot tit dan 42yenm edisyon sa sanpyona bann lekol ki pou fer Dimans apartir 10 er bomaten, Stad Linite. E zisteman, parey Ronnie in dir, i reste pour vwar si La Digue Primer, Anse Royale e SBSA i kapab defann zot tit ranporte lannen pase. E touzour konsernan sanpyona atletik, a sak fwa ki i annan bann gran manifestasyon sportif, plizyer lakonpannyen i anmenn zot soutyen. Ankor enn fwa, Pillay Art Group in donn Minister Ledikasyon pour sa 42yenm edisyon sanpyona atletik ant bann lekol. Sa lakonpannyen in fer plizyer donasyon. Entrodwir en ladyet balanse e an bonn sante avek zanfan i enn ki Minister Lasante, Minister Ledikasyon in toultan met lanfaz lo la. Sa i avek bi redwir lakantite maladi e lobezite dan zanfan. Pour kapab fer sa, paran e lantouraz i bezwen ede pour promouvwar en lavi pli sen e an bonn sante. En pe letan deza, Pillay Art Group in anmenn zot soutyen dan plizyer fason ki zot in kapab. E zisteman, pour 42yenm edisyon sanpyona atletik ant bann lekol, sa lakonpannyen in fer donasyon diferan kalite yogurt, sapo, ensi ki triko. This provides an opportunity to stress the importance and benefits of sports and physical activity on the minds of body and health of our youth. Physical activity and sports, whether competitive or recreational, creates towards the well-being of young people and impact positively on their health. It is for this reason Pillai Art Group appreciates Ministry of Education, Ministry of Health to promote health and physical education as a compulsory subject in the school timetable. An integral part of the goal is to promote the holistic development of all our future children. En pti pe plis ki 1000 atlet sorti dan lekol Leta e prive i ekspekte pran par dan sa 42yenm edisyon sanpyona atletik. E sa bann yogurt, triko e sapo pou ganny distribye avek bann lekol pour atlet servi, ensi ki bann zofisye. Sharma, ki enn responsab sa lakonpannyen, in dir ki i ankouraz zanfan e paran pour konsonm sa prodwi en pe pli souvan. To our participating children, I will like that you are the brand ambassadors for healthy living, and you need to spread the message to all school children that your quality and health comes first. Children, adults, and everyone in Seychelles, please try to consume as many yogurt as possible during your breakfast, lunch, and dinner, and avoid junk food and inferior yogurt, which may not be healthy for your health. To all the parents, our message is our parents should know what is best for them. Consume Pascual yogurt and be a role model for children and encourage them to consume Pascual yogurt easily. Zis apre sa prezantasyon ki ti ganny fer kot Minister Ledikasyon avek Sekreter Prensipal, Dokter Odile de Comarmond, bann zanfan e lezot prezan ti ganny sans goute e swazir prodwi ki zot kontan. E wi, 42yenm edisyon sanpyona atletik ant bann lekol pou fer Dimans, le 17 Zen, Stad Linite, apartir 10 er bomaten. Anfet, sa wikenn pou enn ase sarze. Pour plis, annou swiv fixtures. E wi, demen pou annan trwa match volleyball lo progranm, sa pour bann match zonm dezyenm divizyon. Apartir 1h30 apremidi, Juniors pou kont St Francis, pou swiv 3h, Outsiders kont St Louis. E 4h30, se Airwaves ki pou rankontre Neo Boys Youth. Tou le trwa match pou zwe lo court La Promenade. E an se ki konsern handball, Lig Mohan, 1h30 apremidi dan Palais des Sports, Super 8 pou kont Juniors, 3h, AC Brothers pou kont Anse Royale Brothers, e 4h30, Mampo pou kont Duranta Brothers. Tandis ki match ki ti ekspekte zwe midi e match fanm, Pearl kont APC Sisters, pa pou zwe. E an se ki konsern netball, pou annan en match ki pou zwe lo court Baie Ste Anne Praslin apartir 10h bomaten, sa i Pralinators kont Scorpions. Se la ki bilten spor ti terminen pour ozordi. Mon a dir ou pas en bon wikenn.